Wid tid i d-ittwalin TQ5, nessaɣ-awen tanumi, nettruḥu seg wudem ɣer wayeḍ, ama di tmurt n Yiqbayliyen, di Tmazɣa, wala deg umaḍal s umata. Tikkelt-a nerzu ɣer Tefriqt n Unẓul, Afrique du Sud, anda ttidiren aṭas n Yiqbayliyen. Nessawel-as i Umeqbayli i d-yuran yiwen n umagrad akkenni, un post di Facebook s wazal-is. Nenna-yas ad nruḥ ad t-id-nselleḍ, ihi nessawel-as i Buxalfa Ben Belqasem, umayni azul fell-ak a Buxalfa. Azul fell-awen a Mass Racid, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. A Buxalfa, tmeslayeḍ-d ɣef l'influence de la langue sur la société, amkan i tesɛa tutlayt deg tmetti. S imeslayen-ik tenniḍ dakken une langue est rarement aliénante, pour ne pas dire jamais. Yeɛni, tutlayt, ma d-tekcem kiki, ur tessufuɣ ara tutlayt taneṣlit am tinna-nneɣ. Xaṭer acku Iqbayliyen Imaziɣen s umata, ɛeddant fell-asen aṭas n tutlayin, talatinit, tarumanit, taṭurkit, tafransist, tafiniqit, ar taggara, maca neqqim d nekkni. Maca, exceptionnellement, ki d-tenniḍ, tenniḍ ɣef taɛrabt. Nous remarquons une montée considérable de l'arabisation en Kabylie. Awi yufan ad d-tiniḍ iwacu. D'accord. Tura kan, aṭas n lɣaci i s-iqqaren, atan, comme quoi la langue, c'est juste un moyen de communication. Alors que déjà, l'idée-agi, elle est fausse. La langue, c'est l'âme d'un peuple. D ṛṛuḥ n wegdud. Telli ara kan la communication, kan telli, c'est juste un moyen de communication, mačči ala agdud ad tafeḍ yesɛa tameslayt. Tili yiwet cergen-tt akk, neɣ sin tlata n wegduden sɛan yiwet n tekramt, alors que nekkni, non, mais tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Buxalfa, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli tameslayt, tutlayt, tettawi yid-s tafelsafit n tudert, une philosophie de vie, akka? Akka, voilà, c'est un mode de pensée, tettawi akk yid-s. D'ailleurs, on peut pas tout traduire vers n'importe quelle langue. On peut jamais à 100% traduire ɣef annect-agi. Mxalafent, mgaradent. D acu kan, yezmer yiwen ad ilmed tameslayt nniḍen. D acu d ugur yellan, ma yili tella une volonté d'aliénation. Dinna, après, yuɣal c'est un danger i ugdud-nni, surtout akka dinna ɣur-neɣ, l'islamisme et l'arabisme teddun akken. Ur tezmireḍ ara ad tent-tferqeḍ. Akken i tt-yenna yiwen, a Buxalfa, tineslemt akked taɛrabt am usebbaḍ d ttqacir, akken i tteddun. Akken i tteddun. U diɣen tineslemt ur d-tusi ara comme spiritualité. Tusa-d i wakken ad teḥkem. Ur d-tusi ara anida tekcem tineslemt, ayen nniḍen iruḥ. Ata ad nettwali d l'Afghanistan, d l'Iran. Llan akk d timura tqeddment, rebḥent asmi tekcem l'islamisme, taɛrabt, tedda akid-s, bien sûr, uɣalen akka ad ten-nettwali tura. Ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ, ur tezmireḍ ara ad d-tenṭqeḍ. Ur nuggad, yeɛni, ad teddu ar ɣur-neɣ, déjà, atan tewwi-aneɣ déjà lkis, wwin-aneɣ-d iqendyar, ičumar, ur nesɛi acu ɣ-d-wwin n wayen yelhan. Si zik, segmi d-usan, nekkni d amkerfef, d agrireb, u taggara akka akka tettwaliḍ, yeɛni tiweḍ lḥedd meqqren mliḥ, dépassé cwiya les limites-is. Tḥuza mliḥ agdud, bɣiɣ ad d-iniɣ, ur teqqim ara kan am zik. Zik yella am akken ad d-tiniḍ, c'est un folklorisme, lɣaci ttẓallan, mi ur heddren ara taɛrabt. Ḥefḍen kra n tṣurtin, ttẓallan yis-sent, d ayen i deg-s. Mi tineggura-agi uɣalen, non, tuɣal tzad mliḥ, mliḥ. Ad ten-nettwali dɣa, walaɣ le reportage-nni i txedmem ɣef Ugni Yeɣran. C'est malheureux, niweḍ ɣer lḥal am tin n Ugni Yeɣran, ṭṭfen s Ḥamas neɣ isem-is neɣ d Lfis tura. C'est vraiment malheureux, ma yella neṭṭes akka ɣef rebɛa imeẓẓaɣ, cebba-d Rebbi ad teddu ɣur-neɣ, taqbaylit akka ad tenger. Ur nesɛi acu ad d-iqqimen. D tidet, aṭas i ibeddlen. Ma tmuqleḍ amezruy Ger tamawt kan, a Buxalfa, ma tmuqleḍ udmawen-nni n wigad i d-ibanen deg umezruy-nneɣ, qbel d-asen Waɛraben ɣur-neɣ, ad tesfeḍ Masinisa, neɣ Yuba, neɣ Jugurṭa, neɣ Misipsa, Mastanabal, Gaya, yakk iqudam-nni-nsen, yeɛni même d iqudam imaziɣen, llan daɣen ttekkan di yiwet tɣerma tagraɣlant n wagrakal. Iban belli on était parmi les puissants de ce monde, akken i qqaren s tefransist. Nella strict avec les Grecs, avec les Romains, avec, on était, les Carthaginois, on était plus ou moins. Mais tura seg wasmi i d-usan Waɛraben, ulac acu i d-ibedden di Tmazɣa, wa d udmawen, la iban beddlen, ha? La, mačči ḥaca llebsa, la, udmawen xesren, udmawen ma tgreḍ tamawt, mačči kan, neɣ akka? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma am udmawen xesren tura, mi tiyita tameqqrant akka d ayen yeɛnan la culture. Ata, akken i ttwaliɣ, yeɛni, mačči d les gènes qui font les peuples. Les gènes font les races. Mais après, la culture, elle fait les peuples. Daymi, zeɛma, tzemreḍ ad tiliḍ d aṛumi, mais d'origine, ma yella tekkreḍ-d s teqbaylit, ad tiliḍ d aqbayli. Mais tzemreḍ daɣen ad tiliḍ d aqbayli, tekkreḍ-d di tmurt taqbaylit, meɛna akka d aɛrab. Parce que dayen, nɣan-k, nɣan-k. Taɛrabt-agi, am uɣyul amecṭuḥ, une fois terriḍ deg uqerru n bnadem, ur s-yettḥulfu ara, mais après ad yettimɣur, ad yettṣukku, après dayen, ur tezmireḍ ad t-id-tessufɣeḍ. Tura, acu ak-iniɣ, tsemma, twar teswiɛt, twar, mačči d ayen isehlen. Dayen, ṭṭfen-aneɣ tasawent, ulac aḥerrek. Tsemma, pratiquement, nettwakellex en 63, mi ɣ-wwin tasawent, après, tura, ṭṭfen-aneɣ akk les institutions, lakulat, tilivizyuwat, radyuwat, ijernanen, les services de sécurité, les trois paliers, ama d les policiers, les gendarmes, les militaires, zgan di tmurt n Leqbayel, leǧwameɛ, ad ttawin izimam s taɛrabt. Donc, dayen, tsemma d acu, avec le constat-agi, d acu i twalaḍ keččini d tifrat, ɣef leḥsab-ik? Tifrat, ɣef wakken i ttwaliɣ, ilaq ad nbedd ɣef teqbaylit-nneɣ. D ayagi i izemren, yeɛni, ad ten-iẓiẓ akkinna. Ma yella nessuli-d nekkni taqbaylit, nettat ay yerẓen iɛdawen-ines. Ma yella neqqim akka, nitni ad ɣ-rẓen. Daɣen ilaq ad neḥbes akki le sentimentalisme-agi envers la religion neɣ taɛrabt. Ilaq ad yeḥbes ayen ilaqen ad t-id-nini, ad t-id-nini, mačči s tigdin, mačči s wayen nniḍen, d ayen illan. Mačči daɣen ur nelli ara contre Aɛraben-agi de par le monde, akken i s-yenna Meɛtub, neɣ tineslemt-agi. D acu kan, nekkni tḍurr-aneɣ aṭas pour le moment. Ilaq qbel ad d-nesbeggen tutlayt-nneɣ, adles-nneɣ, kullec ayen i ɣ-yeɛnan nekkni. Syin d asawen, win yebɣan ad yili d ineslem, ad yili d ineslem, ur yesɛi wi s-yettalasen. Mais tura akka tella akka, ça dépasse le cadre juste religieux, c'est dépassé akkinna, neɣ linguistique, ça dépasse de trop. A Buxalfa, aseqsi d-iteddun, ma walaɣ tira-inek, tenniḍ-d d acu, amek akka, tutlayt, mačči tutlayt akka, tamurt taqbaylit, neɣ Tamazɣa, Tamazɣa, ɛedda-d fell-as aṭas n tutlayin, talatinit, taṭurkit, tafransist, taspenyulit, maca ur d-teǧǧa ara later akken i d-teǧǧa taɛrabt. D acu n ssebba n wanect-agi? Voilà, d anect-agi, a Mass Racid. Tura aṭas n tutlayin i iɛeddan dinna ɣur-neɣ. D acu kan, ttɛeddint ttruḥunt. Ttɛeddint-d ttruḥunt, axaṭer ur d-grant ara s ddin daɣen akid-sent. En même temps, ur d-usin ara bac ad ɣ-beddlen. Usan-d, ttawin-d des richesses, neɣ, ça dépend. D ayen i deg-s. Même si ad tili la langue-nsen, ad tili dinna ɣur-neɣ, d bac ur ɣ-ttṣeyyifen ara, ur ɣ-kkisen ara en même temps tutlayt-nneɣ. D'ailleurs, atta teqqim am tura. Mi tura tahat tettruḥu. Ɣef wacu illa tagi n ddin-agi, d tagi i yerwin lḥala, terwi-yaɣ n ṣṣeḥ. Uɣalen lɣaci ur ttxemmimen ara, parce que la religion, c'est ça, elle empêche de penser. Ur nettavansi ara. En plus, ad s-ternuḍ aɣerbaz n Lezzayer, yekkat kan amek ara yerẓ allaɣ n bnadem ur yettxemmim ara. Ad ayen izaɣi, tenna cudden, ta tcudd ar ta. Anwa i yettwaḍurren deg wannect-agi? Irkelli d nekkni, nekkni ma tettruḥu teqbaylit, tettruḥu kullec. Tenniḍ-d belli tineslemt nettat i d ssebba i yeǧǧan taɛrabt akkaki treṣṣa, arabisation, elle est enracinée en Kabylie, akka i t-id-tenniḍ keččini. Maca mačči ḥaca ddin islami i iɛeddan uqbel. Surtout la chrétienté, tefka-d même iqudam neɣ udmawen imeqqranen di Tmazɣa, yecban Saint Augustin. D acu yeǧǧan tineslemt treṣṣa mliḥ, u tewwi-d yid-s taɛrabt, d ayen i ɣ-yeǧǧan aql-aɣ nettɛici lḥal-agi, yal liḥal akken i qqaren, une aliénation totale. D acu d tamuɣli-inek ɣef wannect-agi? Tsemma, bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči ḥaca tineslemt i iɛeddan, tɛedda la chrétienté, meɛna ur d-teǧǧi ara later akken i d-teǧǧa tneslemt. D acu d tiririt-inek ɣef wannect-agi, a Buxalfa? Tura, parce que tura tineslemt-agi, elle touche tous les domaines de la vie quotidienne. Amek ara telseḍ isebbaḍen-ik, aserwal-ik, aniwer ansi ara yuɣal, aqendur, amek ara yili la couleur, ačamar, acebbub, ilaq ara tseṭṭleḍ, ma tseṭṭleḍ, ilaq ad tseṭṭleḍ irkelli. Ça touche tous les domaines de la vie quotidienne, c'est-à-dire, si ma ad tekkreḍ, ama teṭṭseḍ, ad tjiri ddunit-ik. D ayen i tt-yeǧǧan teǧǧa later meqqar, seg wadayen n lɣaci, s ǧihennama, akken i qqaren ɛadab lqabr, d'ailleurs, iḥka-tt-id yiwen daki, teḍra-yas i netta, d'ailleurs, yuɣal si takrit, qqimen di taddart, asmi meẓẓiy cwiya, di ṣṣbeḥ, 17, 18 ans. Yenna-k, neqqim akked yiwen ad ɣ-d-iḥku yakk akka, armi yelḥeq-d ar tin, yenna-k, man huwa rabbuk, taki, taki. Yenna-k, uggadeɣ ad ruḥeɣ s axxam si lweḥc. Yeggumma, yuɣal yenna-k, armi, yenna-k, heureusement ufiɣ-d yiwen deg ubrid, yedda-yak yid-i, yenna-k, nniɣ-as, weḥceɣ dayen. Sami winna meqqar, bnadem meqqren yeẓra, ma ifat d agrud d amecṭuḥ ad d-yettenkar akkenni. Ur yezmir ara apras ittixar. Ad teṭṭef deg-s. Lamana tewweḍ bab-is akken qqaren s teqbaylit. Winna ḥseb-it yemmut. A Buxalfa, deg umagrad-agi d-turiḍ akka s tefransist, t-id-iniɣ akka s imeslayen t-id-tenniḍ, ayant pour moteur l'ignorance véhiculée par l'école, les médias et la mosquée, l'enfant kabyle, qui est normalement le futur n tmurt taqbaylit, d azekka, d imal n tmurt taqbaylit, se trouve stigmatisé et effrayé, ce qui affaiblit ou même anéantit complètement le discours progressiste en faveur des discours moyenâgeux du 7e siècle. Ciki i yettɛebbi ugrud aqbayli, ama yekcem aɣerbaz n Lezzayer, ččaren-as lmux-is, sani icudden ɣer ddin d tiɛuṛṛebt. Ciki d-tenniḍ, donc, a wi yufan ad ternuḍ ugar ɣef annect-agi. Ɣef lakul. Tura winna annect-nni, d ayen i nettwali, yeɛni, yal ass dinna ɣur-neɣ. Nekk d'ailleurs teḍra-yi kra asmi meẓẓiyeɣ, tella yemma ur tettẓallay ara. Nekkini uɣaleɣ uggadeɣ. Di lweqt-nni ur ssineɣ ara, sɛiɣ 13, 14 n sna. Nekkini s-iqqaren, "A yemma, ilaq ad truḥeḍ ad tettẓalleḍ, ilaq ad," tuɣal tettalem cwi kra imeslayen n taɛrabt akkenni ikulli. Après teǧǧa-tt, ur tkemmel ara. D acu nekkini ar zdat, après uɣaleɣ ad ttmektayeɣ, as-qqareɣ tura ccɣel-agi ziɣen tura ur iṣfi ara, mačči d ṛṛay. Ɣer akkin i ndemmeɣ deg winni, mi llan wiyaḍ-nni ur s-ttixaren ara. Akkenni ad tt-yawi ṭul n ddunit-is. Tettun belli tella ddunit, ttkunsentrin kan ɣef laxert. C'est-à-dire, d ayaki, c'est une religion n lmut, mačči n tudert. S wacu ara tqableḍ, akken i s-yenna Dda Sliman, yenna-as lḥeqq n sagur. Nugad biss ad t-id-ɣeḍlen. I nekkni ma yella neqqim di discours-nni, akka, ilaq ačamar, ilaq Rebbi, Rebbi meqqar, ur tewqeɛ-as kečč ma tṛebbaḍ ačamar neɣ teǧǧiḍ. Kini teqqar akka i s-yenna Dda Sliman, lukan ad d-ɣeḍlen aggur-agi, amek ara nexdem? S wacu ara nqabel? Ur tettqabaleḍ ara s tẓallit, neɣ s učamar, neɣ s ddeɛwat. Ma ur t-id-ɣeḍlen ara, mi llan lumuṛ nniḍen meqqren. Di tira-inek, daɣen acu turiḍ, tenniḍ-d, tid-nni s teqbaylit, deg iseggasen 60, 70, timetti taqbaylit, Iqbayliyen, tuget-nsen, mačči d wigad i yumnen s tneslemt, ur ttẓallan ara, setten, ur ttuẓumun ara Remḍan, ma yella ur d-nnin ara, c'est des athées, ils sont pas musulmans. Donc, amaca tura, ma twaliḍ, tamurt n Leqbayel tbeddel udem. A Buxalfa, leǧwameɛ zik, nekkini cfiɣ lliɣ mecṭuḥeɣ, xemsa neɣ setta n yemɣaren di leǧwameɛ, d aya, ulac akk les jeunes. Tura teččur d les jeunes. Deg wass n lǧumuɛa, ulac taddart, la dayra, anda kan leǧwameɛ ur ččuren ara. D acu i yeǧǧan newweḍ ɣer liḥala am tagi? D ṣṣeḥ, tura, d lakul akka, d lakul i ɣ-iwwin lkaf, yessegrareb-aɣ, yeɛni. Ma yili agrud, akken i k-d-nniɣ, si ma d-ikker, ad s-tceččayeḍ, ilaq ad tẓalleḍ, ilaq ad uɣalen ad ttẓallan di lakul, dɣa tawaɣit ikulli, ad ten-tafeḍ di lakul ikulli, sefhamen-ten-id ad ttẓallan dinna. Aniwer rnan diabolizin akk les nouvelles idées, ayen truḥeḍ ad teɣreḍ akkin d leḥram, ayen ad tkecmeḍ ar tmes, wigi-nni d ikafriwen, widak-nni akka, widak-nni akka, ilaq ad tetbeɛeḍ les idées-nsen, alors que widak, lukan i telha tineslemt akka akked taɛrabt-agi, ur ten-nezwir ara ɣur-sen widak, Iṛumyen neɣ les Anglais neɣ, lukan tella win ilhan deg-s, ata ɣ-zwiren ar ɣur-s, ur tt-ttaǧǧan ara i nekkni. Zik, les années 60, 70, ulac une force aliénante akka meqqret. Di lweqt-nni akken, Iqbayliyen ad tafeḍ akka d-tenniḍ di lǧameɛ, ad tafeḍ xemsa setta lɣaci. Même imɣaren-nneɣ n zik, kra n tallit, akken i k-nniɣ, neɣ qalint, ttqameɣ ad kecmeɣ mliḥ di ddin. D baba i d, baba, inak acu ara teẓẓalleḍ keččini, inak keččini mazal-k meẓẓiyeḍ, wi tixer-ik. Tixer-ik akkin i cuɛa, inak nekkni d imɣaren nettẓalla, akka i d-nufa lejdud, nettkemmil akka, inak ma keččini acu ma teẓẓalleḍ neɣ ad tuẓumeḍ ad teǧǧeḍ iman-ik i laẓ, inak ulac ttuba di laẓ, ad twaliḍ dɣa at zik amek i ttxemmimen, ma ad d-inin Sliman Ɛazam neɣ win neɣ win. Xas xeddmen leḥwayeǧ-nni, xeddmen-tent am wakken d leɛwayed, mačči d ddin. Mačči bessif, tura tuɣal teqqen, yeɛni, ilaq d bessif ad txedmeḍ leḥwayeǧ-nni, sinon aql-ak diri-k di tmetti. Voilà. Leǧwameɛ uɣalen ad ttzaden, ad taɣ taqrurt, 11, 12 n ssna, ad tafeḍ xedmen-as lḥiǧab. I tinna dayen ɛeggben-tt, acu s-mazal, i tinna, iwɛer-as bac ad d-tuɣal ad tekkes lḥiǧab-nni, mačči d ayen isehlen. La plupart ad k-tini bɣiɣ ad kkseɣ, ameɛna dayen, ulamek. Acu ad d-inin lɣaci, acu ad d-inin widak. Tuɣal din i tuḍen icc-is, tura nettwali, ur ttxemmimen ara lɣaci. Ttkemmilen kan akken i d-ufan, akken i d-iwwi lfis, lfis daɣ ittekka. Aṭas i d-iwwi, netta i d-iwwin akk tilufa-yagi, netta akked lḥukuma n Lezzayer, i d-iskecmen taɛrabt, iqendyar, ičumar ar tmurt-nneɣ. Si syin-a, zik llan lɣaci ttugaden, daymi t-xeddmen akkenni, après wigi d-yernan fell-asen, kemmlen kan akkenni, am akken i ilaq, akken i d-ufan, ilaq akken ad kemmlen. Alors que non, d annect-nni i ilaq, ilaq ad t-neɛreṣ tura. C'est-à-dire, on divorce akked le passé-nni, la décennie noire. Acu daɣen i d-tenniḍ di tira-inek, a Buxalfa, tenniḍ-d tella yiwet n tallit akken di tmurt n Leqbayel, anda ilmeẓyen qqaren aṭas, maca tura tenniḍ-d belli ilmeẓyen ur qqaren ara aṭas, sɛan tagdi n leqraya, n tɣuri n yidlisen, aɣref aqbayli, le peuple kabyle est tenu entre quatre murs, gar rebɛa leḥyuḍ i yettwaḥres, yettwali ara sennig akkin, lebɛid, au-delà des préceptes de l'islam. Sennig l'islam ur yettwali acemma, Nietzsche, win yeɣren Nietzsche neɣ Marx, ɣur-sen ad yekcem ɣer tmes, acku mačči d taktabt n ddin n l'islam i yeɣra. Donc, a wi yufan ad ɣ-tfehmeḍ annect-agi, a Buxalfa. Ok. Yella yiwen n wawal, yenna-t-id winna Kateb Yasin, steqsan-t, nnan-as, si tu devais délivrer un testament, d acu ad d-tiniḍ? Nnan-as, si je dois livrer un message avant ma mort, c'est la haine des religions. C'est ce qui m'esquinte moi, c'est ce qui vous esquinte vous, c'est ce qui esquinte tout le monde. Je devais délivrer un message de mort, hein, avant de mourir, quoi, un testament, c'est la haine des religions. Voilà, je crois que ce qui a esquinté le monde, et ce qui m'a esquinté à moi, et ce qui vous esquinte à vous, et ce qui esquinte tout le monde, c'est les religions. Attention à ça, attention à ça. Tura ma ddmeḍ Nietzsche, neɣ Engels, neɣ Karl Marx, wigi-agi, akka ad d-tiniḍ, dinna ɣur-neɣ, c'est la figure même du mécréant. Ur tezmireḍ ara ad tqerbeḍ, axaṭer akken ad tqerbeḍ ar ɣur-s, atan ad k-yawi direct ar ǧihennama. Tuɣal d tigwdin ikulli, ad nleḥḥu s tigwdin di tmurt. D waki, bnan-aneɣ-d leḥyuḍ d tigwdin, neqqim daxel. Ur nezmir ara ad d-neffeɣ. Ad teččeḍ Remḍan, ad k-inin amek akka, alors que ça, normalement, ça ne regarde que toi. Tebɣiḍ ad teččeḍ, ečč. C'est tout simple. Tebɣiḍ ad teldiḍ lqahwa di Remḍan, ldi-tt. Nekkini, en tant que convaincu, ur ttruḥuɣ ara ad sweɣ lqahwa. Mi wayeḍ-nni ad iruḥ ad d-isew lqahwa, ulac deg-s ugur, normalement. Alors que, non, ilaq ad ilin akk lɣaci kif kif-iten. Ayɣer? Axaṭer ma yella, sinon, kan ad kumasin, kan ad tkumasi lḥala ad tettserriḥ, ad s-ṭṭixren akk medden. Ulac win ara yeqqimen, ulac win, ma akka i d-walan, ad tettetteḍ, finalement, normal. La fisekcamen, bien sûr, balak llan les indicateurs, llan akk lecɣal-nni bac ad rwin tamduct, akken neqqar. Wigi, yeɛni, cwiṭ, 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 cwiṭ. Après, ad teqqen allen-nneɣ ciṭṭaḥ, tura yuɣal d aṭas. Yuɣal yefḍeḥ, qrib ad nuɣal d Kabul, isem-is di Tmazɣa, akken teqqareḍ. Tenniḍ-d daɣen ɣef tugdi, tenniḍ-d, nous avons peur d'un enfer qui n'existe pas, alors que nous vivons l'enfer chaque jour à cause de ce dogme qui promet le paradis à condition de renier la vie. Tmeslayeḍ dakken nettagad ǧahannem, times ur nelli ara, ur nelli ara, times aql-aɣ nettidir-itt yal ass, dagi, di tudert-agi di nella akka tura, s wanect-agi yeǧǧan timetti taqbaylit tebluki. D acu, a wi yufan ad ɣ-d-tfehmeḍ ugar acu i d-tenniḍ deg wanect-agi, a Buxalfa? Ata akka nettwali, a Mass Racid, anwa i yebɣan ad iqqim di tmurt? Aneggaru ad tafeḍ 10 snin, ad k-inin nekkini, ah, wakin ad ruḥeɣ. Ayɣer? Axaṭer tuɣal d c'est un enfer sur terre. Baba zik yeqqar-d dɣa, ay, ad d-uɣaleɣ s imeslayen-is mkul tikkelt. Yenna-k a mmi, ma tella lǧennet ad tt-awin Iṛumiyen. Nekkni, yesɛa acu, nitni ma ur texdimeḍ ara lxir di ddunit i yimdanen, acu akka win lǧennet-agi? Taẓallit ur k-tettawi ara, ur tenfiɛ ḥedd. Neɣ Remḍan, ma tuẓameḍ neɣ teqqimeḍ. Mais ddin-agi, ad k-iqqar wigi-nni i ilaq ad ten-txedmeḍ. Une fois tkecmeḍ di temsal-nni, Ad tettxemmimeḍ kan, ad truḥeḍ ad d-tesnulfuḍ lḥaǧa, ilaq ad teẓreḍ qbel est-ce que akken ad txedmeḍ akken i d leḥlal neɣ d leḥram. Lukan am nekkni ur d-nxeddem ara l'insuline, axaṭer tettwaxdem seg uḥelluf, aḥelluf d leḥram. Ṣafi, ur nezmir ara ad nebnu. S wacu ara nebnu ma yella kullec d leḥram? Tikti taneggarut i d-yusan di umagrad-agi turiḍ, l'article-agi turiḍ, tenniḍ d akken temsad ɣef l'aliénation conditionnée, le mensonge identitaire. S imeslayen-ik tenniḍ-d, voilà pourquoi nous sommes de plus en plus arabisés et on a beau écrire en tifinaɣ tamaziɣt, cela reste vain à côté de l'islamisation et la preuve, c'est pour cela que le débat autour de la transcription tamaziɣt comporta toujours les caractères arabes, sinon je ne vois pas quelle langue dans l'histoire du monde s'écrit avec un alphabet d'une langue étrangère. Prenons l'exemple de l'allemand avec l'alphabet russe. C'est inimaginable. C'est tout à fait inouï. Tempête de vérité. Ihi akka, waki d aseqsi aneggaru ɣef annect-agi, ɣef wayen i d-turiḍ, d acu d tamuɣli-inek? Acu, yeɛni bnan-tt akk ɣef lekdubat. D annect-agi tura nekkni i ɣ-iwten, ma, axaṭer ma yella ur tebniḍ ara ḥaǧa ɣef lsas, ɣef ṣṣeḥ, ur tesɛiḍ anda ara taweḍ. Ad thudd, ad thudd, rebɛa n wussan ad tegrireb, ad tenger. Tura, acu i ɣ-irwin? Tiyita, yeɛni, meqqret akken ad tettwaliḍ. Isem-is. Wwin-aɣ-d akk lekdubat yellan di ddunit, bɣan ad bnun yis-sen tamurt, annect-nni ur d-iḍerru ara. Ma ad tkumansiḍ amezruy, c'est il y a 1400 ans, alors que nekkni, amezruy-nneɣ d tmurt taqbaylit kan weḥd-s, bla ayen nniḍen, yettuɣal 3000 avant Jésus-Christ, c'est-à-dire 5000 ans d'histoire. Ma yella ad d-tkumansiḍ seg wasmi d-usan Waɛraben ar l'Afrique du Nord, au 7e siècle neɣ acu, ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ s wannect-nni tamurt. Après, rnan, ils ont falsifié même la guerre de libération. Falsifié même la période coloniale, ɛawden-as. Uran-tt akk akken i sen-yehwa, ur d-ǧǧan ara lsas s wacu ma teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ, ur teẓriḍ ara anwa ara truḥeḍ. T'as aucun avenir, voilà. Nekkni tura, simi ad nettaẓ di taɛrabt, simi ad nettaẓ di tineslemt. Ɣef wacu? Axaṭer akka, le mensonge comme quoi atah nitni usan-d i win-aneɣ-d ddin, ad ɣ-sɛelmen, ddin-agi, c'est la langue du paradis, c'est, mačči d yiwet, c'est partout aniwer tezziḍ ad d-tafeḍ gren abeɛɛuc deg-s. Donc, toutes les langues, ma yella Rebbi, toutes les langues d Rebbi i t-id-yefkan, mačči ala taɛrabt, bac ad ɣreɣ kan nekkini taɛrabt. Que l'Occident, c'est les mécréants, oui, d iɛdawen, alors que mačči d iɛdawen tura, acu, teqqimen ara. C'est mi d-tella ddunit, tous les peuples se font les guerres. Mais c'est pas pour autant qu'on se réconcilie pas. Ayen yeḍran gar Fransa akked Lalman, cebba ya Rebbi ur d-yeḍra ara gar-aneɣ akked Fransa. Mais pourtant, atnan xeddmen akkenni. Atnan l'Union européenne, bennun, ad d-snulfuyen. Nekkni, mi truḥeḍ ad d-tawiḍ ciṭṭaḥ n tmusni, ad k-inin winna, c'est n lkuffar, ur ilaq ara. Les photos, les vidéos, akken nxeddem akka, lukan ad tuɣal ar la culture arabe, ad k-inin waki c'est faux. Ma yernu ad tessexdamen nitni, ameɛna ara wiyaḍ-nni ad sen-qqaren ala, ur ilaq ara. Ruḥ tura, mi nefhem anda-tt la logique akka. Ma ṣafi, yuɣal umdan ur yezmir ara ad ixemmem s ttawil-is, ad iwali acu yellan, acu ulac. Sya u sya, d lekdubat. Ulac ayen ibanen, abrid ibanen, yeɛni ad t-itbeɛ yiwen kan, atan d abrid n ṣṣeḥ. Non, rien, rien du tout. Kullec yebna ɣef lekdeb, donc ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ. Bac ad nḥerrek, ilaq ad nuɣal akk ar deffir, ad d-nessekfel tidet yellan, yis après ad naẓ ar zdat. Sinon, ulamek. Tanemmirt a Buxalfa, tellam akked Buxalfa Ben Belqasem, yettidiren di Tefriqt n Unẓul, Afrique du Sud. Tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Aseqsi kan aneggaru fell-ak tikkelt-a. D acḥal iseggasen akka i telliḍ di Tefriqt n Unẓul, Afrique du Sud? Aql-i tura 3 snin. 3 iseggasen. Ma tmuqleḍ tamendawt, la constitution de l'Afrique du Sud, est-ce que la chrétienté est la religion de l'État? Non, non. Ils ont, dagi sɛan plusieurs religions. Chaque région a une religion. Il y a même des chefs religieux. Il y a des rois même. C'est une communauté, ils ont un roi religieux, c'est le président. S'il y a une loi à faire, ad iruḥ ad icawer les chefs-nni, kul yiwen, yeɛni, s lqima-ines. Llan, il y a des chrétiens, il y a, mais la chrétienté, ça n'entre pas dans la constitution. Aseqsi wis sin, acḥal n tutlayin tunṣibin i tesɛa l'Afrique du Sud, les langues officielles? Exact, wallah ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ, mais tesɛa waḥed tmanya akkenni. Ils ont vers tmanya neɣ ma tesɛa tutlayin i tesɛa. Ad ak-d-iniɣ yella tesɛa 11 tutlayin tunṣibin. 11, oui, voilà. Mačči d yiwet. Même la langue icebḥen n wigi i d-yusan akkin, elle est officielle. Même acu? Même l'afrikaans, c'est-à-dire la langue icebḥen, les Hollandais i d-yusan ar dagi, même tinna, elle est officielle. Voilà. D acu i yeǧǧan l'Afrique du Sud, c'est un pays très développé parce que rran ddin ar tama, ur steɛṛfen akk s tutlayin i yellan deg-s, d acu i yesselḥayen timetti ɣer zdat, i yeǧǧan d iguma n Yiqbayliyen rewlen si Lezzayer, ruḥen d akessar yakk ar l'Afrique du Sud, wamma d acu i yellan lfiraq gar Tafriqt Ugafa, Tafriqt n Unẓul. À part les systèmes politiques i yerkan di l'Afrique du Nord, akked les systèmes politiques i iṣeggmen di l'Afrique n wadda. Neɣ akka? Akka, c'est le système qui fait la différence, voilà. Et qui crée la richesse, et qui crée la richesse dans un pays. Et qui crée la richesse. Exactement. D'ailleurs, dagi, c'est un arabe pétrole. Le pétrole, ça n'existe pas en Afrique du Sud. Voilà. Et pourtant, nutni axir-nneɣ. Même si c'est le diamant et tout, mais c'est minime par rapport à la richesse yellan di Nord-Africains, neɣ di Lezzayer particulièrement. Pourtant, nitni dagi, en plus, ḥaǧa intellectuelle nif-iten. La culture daɣen kif kif. Dagi ccɣel muhmel kan amek igan. Mais kul yiwen ixeddem ccɣel-is, ttavansi. Nekkni neqqim kan di tidak, taɛrabt, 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 tineslemt, kulci, tout est centralisé, kulci, ulac akk acu imeɛnen. C'est-à-dire, c'est un système voué à s'effondrer. Un jour ou l'autre, ad yegrireb. Tanemmirt a Buxalfa, akka i d-nusa taggara n tdiwennit i d-yettemlalen nekk d Buxalfa Ben Belqasem, mmi-s n At Uɣerdan, i yettidiren di Tefriqt n Unẓul, 3 iseggasen aya, mazal ad nuɣal ɣur-s, ma yella ad d-yas s tektiwin tiyaḍ. Yesɛan mlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.